Ngasigi wari asi haudringida mathang hapkarakadaba nungairaba wari amagi matangda khanghanjage click for fun gi mathangi wari adudi khoiramban kaithel gi bhut nopi upload torok wari khodim chithadana tab fangnaba channel asibu support tawibo na subscribe button nambiramu ahanbada wari tabiriba pumnamapu ikok nonjari Thap daba khungang amagi chidaida leiba pat amagi warini pat adada chekwaya sanga mayam adana mana pamdaba chinjak chaduna numa yai fana palami sanga mayam adugi maraktagi Wainu aniga Thengu Amaga yamna luna dinnaduna chamin thakminnaduna matam lelami asumna matam khara leiraba matungda pat adugi ising kangsillaklami wakhal waraba Thengu aduna Wainu matau anida hairi Itau Aikogi yung pat asi kangkre Pai bangambana koi anidi Atokpa ising yamna leiba pat amada pai kragani Aidi mafum asida siho batarido Matau di adu tao da wakal nungai traba Thengu amana hairi Itau su Aikoi da chatkadar mafum adu chatnabu pai matirisi Thengu aduna ko thadar ka hairi Itau Ai cái idea mà delay na koi Anina bị kadra hai badi khangli Wainu amana hai tau karino hayu na tashi Jasang amagi mayai dai na chikpa aduga na koi Anina nakal animak na chik tu na paira badi ai so to pa part adu chat pe yagani na Wainu ani aduna matau Thengu yo Wainu ani aduna Matau Thengu gi ofam adugu asing bolosing laibo ofam ni haidun yarami aduga mathangi ayukta chatnaba sem saba losilami mathangi ayukta Wainu amana chai akan ba asang ba amapurakada Thengu aduda hairami itau chai mayaida nayana kan chikshalo pai ba hawrisi pai dingi marakta itau nang wa amata ngang ba yade ko Thengu aduna itau ay apang banate wa amata ngang loi hey Makoy Atiyada paikat pahuruklam. Asumna, hanggang kaya lobok kaya lando na yam na lap na pairuklami. Makoy na pairi ba may kay asumda ang kara football sana rami. Atiyada wang na Wainu Anina Thengu Amabu. Chay mayay da chikhan na paibo u ang sing adu ang pupuklami. Tanja adu da may kay amatagi pairukiba. Mifat da Wainu amana. Wainu Anina Thengu aduda chay na chikhan laga paibo ubada hairi ita Wainu ani noi ani di yam singina Thengu asiba sumna atopa mafamda paiduna pubiba sidi imana popadagi hek udri hai Manipur gi Wainu singdi yamna singba janina achaurum kaba Thengu aduna atopa Wainu gi wa adu tabada khalami mithingai nang kari khangladana Sige idea si di ita Wainu ani ginate idea si ay gini masi khaladuna mangonda khanghalawrage chayhawrage matago maya katoklaga idea wahay loisindringida Thengu adu laymay tamni yang na takiram football sana riba angang sing adu Thengu tarakpa ubada Thengu na tarige ba may kayo tam na chanchilami Laibak shobegi Thengu adu jarugi mapai amada putruk amna tashilami angang sing adu na Thengu adu bu laukhat pada Thengu adu hing na lairamba thengna ki maraibak thiraba Thengu adu bu napa macha mayam adu na manak nakpada laiba yam chawbu bukri amada thadarami aduga haingam plake itaw Thengu hanam laga mayung da hana ki asumna achawram kaba haibasi pattaba ni chatni angang sha Asaw babu control babu tamgadabani aduga lamlaki shanga busu lu na tawiba tamgadabani video asibu like tawsin view amadi channel asibu subscribe tawiramu click for fun na mayam pum na magpo amuk kahan na kurum jari